Welsh Lesson 33C, Beginner-1 Sylfaenol, Taithwyon, Pennod 19. Y hwyr hynny, bues i'n cyrraedd yn y bwydri am odeiti hanner awr wedi 5, fe oeddent ffion a Chatrin yn y fan yna yn disgwyl amdana fi. Symai, sut oedd eich dydd? Bues i'n dweud wrthynt, hyfryd iawn, diolch. Biad nhw'n ateb, mi fiasem ni'n mynd yn siop yn y dref. Mi fiasit ti'n darganfod siop newydd yn y dref. Bu Catrin yn dweud i ffion ac mi fiasem ni'n penderfynu i arloesi i mewn y siop yna. Pa fath o siop oedd hynny? Bues i'n gofyn. Mi oedd e'n siop ar gyfer gwisgoedd a gemwaith, meddai ffion. A oeddyd unrhyw beth yn diddorol? Bues i'n gofyn. Mi oeddyd rhai o wrthglysau, clustglysau, motriau a gwaiegau. Bu Catrin yn dweud, a fiach chi'n prynu unrhyw beth gwnaeth i gofyn. Nid heddiw gwnaeth Catrin dweud, oherwydd ni fiasid yn digon o amser i edrych o gwmpas yn wirioneddol, oherwydd mi oeddyd yn ormod o bethau i wneud heddiw, ond mi fyddwydd yn mynd yn ôl yn y penwythnos, ond mi fyddai yn fwy dorfiedig yn y penwythnos, bu Ffion yn dweud. Wel, a mae'n sonio fel fe fiasech chi'n cael amser hyfryd yn y dref heddiw. Do, mi fiasem ni'n cael amser gwych heddiw. Bu Ffion yn ymateb, a beth amdana, a oeddech chi'n brysur yn amser cinio heddiw? Do, fe oeddem ni'n brysur yn amser cinio heddiw, gwnaes i'n ateb.